Yietc dauh, i dauh, buo dauh, bei, biaa, zuqv, sieqv, hietc, nduoh, 10, caux yie, 11 dauh, maaih dauh, 12 dauh. Ih hnoi mbuo mingh zorc maeqc loh. Bieqc siang-cun 2019 nyei, yie mbuo faaux zorc maeqc loh. Taux wuov jiex jiex, yie mbuo ndeic se taux wuov jiex jiex zorng mingh. Ih hnoi yuqv haic nyei. Taux jiex mbuo baac zengv wuov norm zorng, zorng-dueiv zorng-duan wuov, qaqv maaih deix, aengx maaih deix mingh ndaangc mi'aqv. Hitv zeiz yie mbuo i muoz nqa'haav nyei zengv buonc oc, hiuv haic oc. Gorngv deix buonc mv hiuv mbu'ziex, maaih taux 25 janv, 25 kilo. Yie naaiv ni. Baac yie naaiv. Maaih deix taux jiex jiex aqv. Jiex wuov. Ih hnoi yuqv haic oc. Hitv dangh mboi. Jiex maaih deix. Ih hnoi yie maaih 10 lengh dauh. Maaih deix yie zuqc buonc. Ndaangc aqv. Meih nqa'haav oc. Naaiv mbuo muoz-doic naaiv ih ndorm se lungh ndorm zanc, laangh deix hietc norm ziangh hoc, 4 hlaax nyei ziangh hoc aav lamh bieqc 2 hlaax. Mv deix jiex hnoi lungh hlorngx ninh maiv duqv mbiungc, ndau ngaengc nyei. Gunv buatc camv mienh muoz, camv muoz-doic ninh mbuo zungv zuangx nzengc gu'maeqc nor, yie mbuo ih hnoi zungv yie mbuo zungv daaih zuangx aqv. Daaih zuangx yie aengx ziux diqv dien daaih bun mbuo yietc zungv muoz-doic mbuo caux yie mbuo mangc, mangc gaax yie mbuo naaiv. Gaanv zeiv ih zanc yie mbuo kuv maiv laaih ndeic maiv porng aqv. Dongh hnangv nor se mbuo zoux yietc cun cun mbuo oix zuqc laaih daaih, oix zuqc porng daaih. Mv gunv ih zanc mbuo nongc wuov mienh gorngv nongc wuov ndie fuqv miev, fuqv miev daic mingh se ninh yiem dueiv daic nziex taux guan mingh nor, ga'ndiev ndau ninh mau, mau nyei, duih mbiungc daaih ninh mau nor mbuo maiv zuqc porng, maiv zuqc laaih aqv. Naaiv loh, yie mbuo zuqc mingh loh. Zaux horc mbaai deix nyei gorngv duqv lauh gorngv maiv nyei ga'naaiv. Ih hnoi naaiv lungh la'sic hlorngx. Meih mbuo muoz-doic haaix dauh buatc yie mbuo naaiv zoux gong zungv muonc nyei nor, meih mbuo aengx siev zengv zanv nor mbu'ndongx nyei fiev. Duqv haaix dauh taux jiex daaih yie daaih aengx ziux oc. Yie mbuo taux ndau aengx hitv nor, yie mbuo yiem wuov ndiev ndiev faaux. Faaux tang ndau aengx zuqc hitv norm kuonx. Mingh aqv lorqc nzaaih. Aav lamh taux ndeic loh. Aav lamh taux loh. Cauv. O. Taux daaih. O, taux ndeic dangh nzunc. Buatc mbuox hlaax. Aa, nor. Aa, laeh. Duqv, hitv ndau duqv. Taux dangh daaih nzunc. Naaiv, yie mbuo ga'naaiv diqv dinh hnangv. Maaih 25 kilo. Duqv nzunc nziaaux nzunc. Deix zaangh sun haih gaeqv daaih. Yie ganh ih hnoi maaih mbu'ziex dauh aqv. Yietc dauh, i dauh, buo dauh, bei, biaa, zuqv, sieqv, hietc, nduoh, 10, caux yie, 11 dauh, maaih yietc dauh, 12 dauh. Ih hnoi mbuo zaux maeqc loh. Nzunc deix se zinh ndaangc yie ziux yie mbuo daaih zoux gu'baeqc gauv wuov. Hnangv yie dorh zengv meih mbuo mingh caux yie mbuo mangc gaax yie mbuo naaiv zaux maeqc se fungc deix nor oc. Zorqv zengv ziangh hoc i jiex buon zong daaih ziux diqv dien daaih bun mbuo yietc zuangx caux yie mbuo mangc gaax. Ih hnoi naaiv yie mbuo maaih yietc dauh, i dauh, buo dauh, bei dauh, biaa dauh, zuqv dauh, siec dauh, hietc dauh, nduoh dauh. 10 dauh, 11 dauh, caux yie maaih 12 dauh. Hnangv cingx yie gorngv wuov, yiem naaiv gan zengv nor se zinh ndaangc yie mbuo oix zuqc laaih daaih, fai se hnangv ndau mbuo mba'nyatv yie mbuo zuqc nongc porng, nongc porng porng daaih. Gorngv nor ih zanc naaiv yie mbuo zorqv ndie fuqv zengv miev daic mingh nor ga'ndiev ninh mau daaih nor mbuo maiv zuqc laaih niaa, mbuo se ziangh taux hnangv nor deix zuangx hnangv. Deix se yie mbuo maaih deix muoqv kuotv daaih an gu'maeqc, liuz aengx maaih deix an buonc. Mbuo zorqv deix buonc an zengv naaiv. An zengv daaih mbuo se daaih biopv. Hnangv ndau ndiangv, hnangv ndiangv dauh nor. Duqv yie an zingh ndorqc, yie zungv mingh zoux aqv. Gorngv yie ziux mbuo hnangv oc. Laengz zingh mbuo yietc zungv muoz-doic mangc norm video haaix dauh nyungc, muoz-doic mbuo zoux gong muonh nyei nor meih mbuo zatc like, zorqv norm buoz-ndoqv nyeiz biei aengx share norm bun camv mienh muoz deix duqv mangc oc. Ih hnoi naaiv mbuo zuangx gu'maeqc ziux diqv dien daaih bun mbuo zuangx muoz-doic mbuo caux mbuo mangc hnangv. Laengz zingh mienh muoz camv. Bye.